Lôn maklum peurasaan droe-droe nyoe. Meunyoe uroe nyoe kamoe ka hak meupisah ngon ureuëng-ureuëng nyang geutanyoe gaséh, punca buet nyoe kareuna na kafé-kafé peunjajah nyang ka jireupah keumeurdekaan tanyoe. Hak milék tanyoe, tanoh blang tanyoe, mungken teuma nyawöng tanyoe mandum. Dan keupada syedara-syedara lôn nyang jak hijrah u glé, na saboh buet nyang mulia lôn peutanggong jaweueb, nyang ulée droe-droe nyoe wajéb neukeureuja. Didik ngon peurayeuk aneuëk-aneuëk geutanyoe. Neubaca hikayah prang sabé lam udeb awaknyan. Bék jeuet keu aneuëk hana deungoe ba, bék jeuet keu aneuëk hana deungoe seulaweuet, aneuëk hana deungoe tut, lagée aneuëk hana ma. Mudah-mudahan nyoe kamoe syahid, awaknyan bangkit jisambong peujuangan nyoe di jalan Allah. Nyang peureulée na ingat, udeb saré, maté syahid. Sinugeurah nyan tuléh buku Tubai that. Ureuëng Aceh, di Aceh. Mina watée ukeue akan tabaca buku jih nyan. Meusti tapaham peue nyang jipeugah. Mina ikritik nyoe peue, peue sabab ikritik nyoe. Peue nyoe nyang jipeugah nyan atawa kon. Peureulée tapaham lé tanyoe. Tapi di antara laén peue ituléh di Sinugeurah nyan jih. Ivan Suitan, bansa Aceh saboh bansa nyang hana mungken peutalô lam sie prang. Jih sibagai sidroe ureuëng militer nyang meunan icok sikap. Ureuëng Aceh beuhe lagée na, hana teumakot keu maté, han keumah tabong prang. Pi Sinugeurah nyoe jih ureuëng ahli iéleumé jiwa. Peue ituléh lé jih? Ureuëng Aceh han ék tapeutalô kareuna jih rasa droe mulia that. Ureuëng Aceh na superiority complex. Nyang dua peugah tadi. Superiority complex. Jih rasa droe ateueh nibak geutanyoe Belanda. Geutanyoe Belanda awak kafé pike nyang peue. Ureuëng Aceh jameun nyoe ka kafé nyan ka geungieng miyueb. Hana teumakot geuh. Hana geupeumulia, hana geuteugan. Michael Sinugeurah nyoe, meunyoe peurasaan superiority complex ureuëng Aceh nyoe gohlom keumah tapeuanco, han keumah tapeutalô jih. Jadi rahsia ureuëng Aceh, keukuatan ureuëng Aceh kareuna geurasa droe mulia, meunurot Sinugeurah. Nyang keu jipeugah jih nan, nyoe peurasaan superiority complex payah tapeuanco. Kiban peuanco? Ituléh. Watée tadrop ureuëng jih nyan, tainaya, tapoh, tapeumalée, tapulôn, tapoh, beusakét lagée nyan kiban? Ubét tuwoe. Teulheueh nyan jih hana lé peumulia droe. Nyan barô keumah tapeurhot seumangat ureuëng Aceh. Nyan sidroe ureuëng ahli agama. Ijak marit lagée nyan, nyan ijak peugah. Kon jeuet that ureuëng nyan. Kadang awak panglima prang, jeuneural-jeuneural keu nyan hana peue. Nyoe jih sidroe ureuëng nyang peugah droe ureuëng ahli falsafah, ha? Ureuëng ahli agama Islam lom, sidroe ureuëng orientalis, nyan ijak peugah anjuran keu peumeurintah Belanda. Kalon kiban munafék. Nyoe ureuëng hana akhlak. Tapi nyang peunteng peue? Belanda hana jipeugah lagée nyan. Betapa kiban Belanda nyan bansa Eropa, bansa Eropa jih mantong na halôi peurasaan bacut tabandeng ngon bansa Jawa. Peue nyang jijeuet peugah lé Belanda ateueh ureuëng Aceh, ka jipeugah lé Jawa ureuëng nyoe. Watée idrop ureuëng Aceh Amerika, inaya, ipulôn, i macam, ka teupeue kan? Nyan mandum taktik dari Sinugeurah nyoe ngon peurhot seumangat ureuëng Aceh. Supaya superiority complex bunoe beujeuet balek, beujeuet keu inferiority complex, beujirasa droe dihina, beujitabek Jawa. Belanda han jipeugah nyan, sabab meunyoe jipeugah lagée nyan, le that ureuëng protes nanggroe jih. Tapi meunyoe Jawa peugah, inoe soe nyang protes? Bahkan kiai-kiai Jawa dum meunyoe Iapai doa macam-macam, pakon hana iprotes. Pakon ipeubeuna peue nyang ipeugét lé teuntra jih di Aceh. Na iprotes? Hana. Nyang keujeuet, nyoe buet nyoe psikologi batén meusambong ngon lahé, ngon prang, ngon teuntra. Buet nyoe keuyakinan agama nyoe, nyoe meusambong ngon buet prang. Nyoe dumpeue payah tapeusaboh nyoe. Paham agama nyoe, paham seujarah nyoe, paham ileumèe jiwa, paham ileumèe militer, nyoe mandum meusti tapeusaboh beuna bak nyoe. Hanjeuet gadôh-gadôh lé. Sehingga tatu'oh suson barisan, tatu'oh suson pasukan bak tahadap musoh. Dan hanjeuet hana teupeue Jawa nyan hana dum beuhe Belanda, hana dum carông Belanda.